Halik. Tatlong kamay, natatawa ako. Tampang Pabol ko ba kabayo. yan? Halik. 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 Tapos, halik. Ano yun? Santo. Diyos. Langit. Halik yung una. Halik. Ano? Iinom na yan. Iinom na yan. Dapat di ba na si Bella? Hindi, mali. Dapat ano eh. Kaputok. Sayang! Mama, chup-chup. Mama chup chup. Happy birthday, bossing. Pagod na. Halik. Second word. Oo nga. Third word. Ano na? Halik. Ilan na? Ilan na? Orok sa Dora. Lapit na. 7, 8, Halik. 2 minutes. Lahat? Tapos na.